إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Шена ша ваийтина гӀала волуш волу элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь, иза уьш кхана догӀучу къематдийнахь хир бу, ша базбина хилла болчу, шайна даккхий неӀматаш делла болчу шен цӀеначу лайшца хир бу уьш, пайхамаршца а, сиддикъинашца а, гӀазоташца а, бакъ шен гергарчу нахаца хир бу уьш аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала. «وحسن أولئك رفيقا», ма дика лулахой бу уьш, ма беза лулахой бу уьш, ма деза накъостий бу уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «ذلك الفضل من الله». Эцу дарже лай кхачавар иза Делан комаьршо ю иза. АллахӀ Дала шен луучунна луш Делан комаьршо ю иза. «وكفى بالله عليما». АллахӀ Дела кхачаме ву хаарехьа, и дарже кхачо хьакъ верг воцург хаарехьа, кхачаме ву АллахӀ Дела, хууш ву массо а хӀума. Цундела, бусалба вежарий, вай декхар хӀун ду шуна аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь эцу безачу нахаца, эцу пайхамаршца, гӀазоташца, гуттар а болу къонахошца нагахь санна царна тӀекхочехь вайн хилла ахьа, цхьацца бахьанашах тасадала деза вай. Цундела и бахьанаш вай дуьйцуш хьалхара хьахийра вай, уггар коьрта, уггар хьалхара долуш долу бахьана иза ду элира вай, АллахӀан муьтӀахь хилар. Цул тӀаьхьа цо ваийтина хилла волуш волу элчано дӀадекъа кхайкхош болчу кхайкхамна муьтӀахь хьо хилар ду элира вай. Цунах лаьцна Далла муьтӀахь хилар хӀун ду, элчанна муьтӀахь хилар хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхира вай. ТӀаьххьара хутбангахь элира вай, ламазаш дар, мелла дукха сужудаш дар ду аьлла, эцу дарже хьо хьалакхачор волуш, кхана догӀучу къематдийнахь а эцу элчанна тӀекхочехь хьо хир волуш дарже хьакхача. И сужуди дозаллаш дийцира вай, бусалба вежарий, бакъдолуш а, АллахӀан цхьа сужуд дар а, иза а ялсаманехь даржехь хьо хьалавоккхуш а, иштта а хьоьгара хьуна тӀера къинош дӀадогӀуш деза ду иза сийлахьчу АллахӀан гергахь. Хьо АллахӀан уггар герга волу меттиг ю, хьо сужуде вахана хила йолуш йолу хан цига, цундела сиха и сужуд чекхдаккха ца гӀерташ, мелла а сужуде вахар, мелла а сужуде яхьар, цигахь Далла хьалха хьаставалар а вай декхар ду. КхоалгӀа бахьана хьахдо вай: «محبة الله ورسوله». И АллахӀ Дела хьуна везар ду хьуна, иштта элча хьуна дукха везар ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «جاء رجل إلى رسول الله». Цхьана дийнахь асхьабашца хиъна Ӏаш вайн элча а волуш, цхьа къонах тӀевеара кхарна. Элчанна тӀе а веана, цо элира баккха: «يا رسول الله», аьлла, «ХӀай Делан элча, хӀай Делан элча», аьлла, хаттар дан вуьйлира иза. «متى الساعة», и къематде маца хӀуттур долуш ду, хӀай Делан элча, аьлла. Ткъа Делан элчанна а ца хаьа, цхьана а пайхамарна а ца хаьа, цхьанне а ца хаьа, къематде маца хӀуттур ду, хӀунда аьлча къематде маца хӀуттур ду хаьаш йолу къайле иза АллахӀ Дала шегахь йитина. Цундела жоп ма дац элчанна. Элчано элира тӀаккха цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أعددت للساعة», оцу къематден ахь хӀун кечдина аьлла. Къематден ахь хӀун кечдина элира. Вукхо элира боху: «حب الله ورسوله», аьлла. АллахӀ Дела везар, баккъала АллахӀ Дела везар, цуьнан элча везар кечдина ша оцу къематден аьлла. Цхьадолчу риваяташкахь, ламазаш а, Ӏибадаташ а оццул дукха ма дац шен, делахь АллахӀ дукха везаш ву ша, цуьнан элча дукха везаш ву ша, элира цо. Элчан иштта жоп делира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано цуьнга элира тӀаккха: «فإنك مع من أحببت», бакъдолуш а, хьо дуьнен чохь волчу хенахь хьайна дукха безачаьрца хир ву хьо кхана догӀучу къематдийнахь. Анас боху тӀаккха, эццахь ладоьгӀуш Ӏаш вара иза: «فما فرحنا بعد الإسلام», шаьш бусалба дин дине даьхкинчул тӀаьхьа, эццахь Делан элчано эцу къонахчуьнга делла хилла долуш долу жоьпалла а, шаьш ирсе дина а, шайн самукъадаьлла цхьа а жоп хезна дацара шайна, цхьа а хьал деана дацара шайна. Хьайна дукха безачаьрца хир ву хьо кхана догӀучу къематдийнахь аьлла, элчано цуьнга делла хилла долуш долу жоьпо чӀогӀа там бинера шайна, чӀогӀа хазахеттера шайна бохуш, Анас дуьйцу. Цул тӀаьхьа боху тӀаккха Анас: «فأنا», аьлла-кх Анасо, Дела реза хуьлда цунна, «أحب الله», АллахӀ везаш ма ву ша. АллахӀ дукха веза шена. ورسوله, цуьнан элча дукха везаш ма ву ша. وأبا بكر, Абу Бакр дукха везаш ма ву ша. وعمر дукха везаш ма ву ша. فأرجو أن أكون معهم, со сатесна ма ву Делан къинхетамца кхана догӀучу къематдийнахь цаьрца хиларе сатесна ма ву ша. وإن لم أعمل بأعمالهم, церан Ӏамалш кхочур яцахь сан Ӏамалш, цара санна Ӏамалш ас сайнехь а, хӀетте уьш дукха безарна, оцу Делан элчано иштта аьлла а хилча, ша сатуьйсу-кх кхана догӀучу къематдийнахь цаьрца хила, элира цо. Иштта Ибн МасӀуда дийцинчу хьадисангахь цхьа стаг тӀевеара вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира баха: كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Ахь хӀун эр дара аьлла? Иштта цхьа нах бу, эцу наха диннарг дина а вац иза, делахь и нах дукха безаш ву иза аьлла. Цхьа тоба ю, я цхьа нах бу, церан йолу Ӏамал яц цуьнан, цаьрга долу хьал дац цуьнгахь, царел гӀийла а ву, тӀаьхьависина а ву иза. Делахь а и нах дукха безаш ву иза аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо деллачу хаттарх кхеташ ву элча. Шу йолу Ӏамалш яц шен, делахь шу дукха дезаш ву ша, боху цо. Пайхамарега, цуьнан сахьабашка. Элчано цуьнга жоп делира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: المرء مع من أحب, хӀора къонах шена дукха безачаьрца хир ву-кх аьлла. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дела дукха везар, элча дукха везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза вай декхар ду-кх. والمحب الصادق, баккъала и дукха везаш верг, АллахӀ Дела дукха везаш верг, элча дукха везаш верг, хӀокху дозалле ша кхочур верг, и мила ву хьуна аьлча, иза дера ву а, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь ваьзнарг ву-кх. Делан элчано охьабиллина хилла болуш болу суннатан некъ, цӀена некъа тӀе а ваьлла, эцу некъа дӀаваханарг ву хьуна. И Делан элчано ма аьллара, и Делан элчано ма дийццара, и Делан элчано ма леладара хьо дӀа а лелаш, хьо дӀаваханехь, тӀаккха ву хьуна хьо оцу дарже кхочун верг. Хьуна ца го яхӀудаш, ца го хьуна, хьуна ца го насараш, ца го хьуна. Иудейша, христианаш динахь беш бу уьш, ца хуучунна билгалдоккхуш. Царна шайн пайхамарш дукха безара шуна. Царна шайн пайхамарш дукха безара шуна, делахь кхана догӀучу къематдийнахь уьш шайн пайхамаршца хӀунда хир бац? Церан пайхамарш ялсаманен чу хир бу, уьш жоьжахатен чохь хир бу. Царна шайн пайхамарш дукха а беза шуна. Дера хир бац, уьш шайн пайхамаршна тӀаьхьа ца баьзна дела. Эцу шайн пайхамаршна тӀаьхьа ца беза уьш, безара царна уьш. Хьеха а дора цара. Амма церан лорах дӀа ца бахара уьш, цундела кхана догӀучу къематдийнахь и яхӀудаш а, насараш а шайн пайхамаршца хир бац. Цхьа а шеко яц-кх, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана замангахь массо а ширкех бехъелла хила йолуш йолу шен нахана юккъехь, шен къоман юккъехь, эцу замангахь АллахӀ цхьаъ ве бохуш нах, ширкехь болуш болу нах дине кхойкхучу хенахь, элчанна хила йолуш йолу халонаш вайна хаьаш ю. Уьш юьйцу вай даиманна а, и вен гӀиртира, цуьнан ямартло ян гӀиртира, и сийсаз вира, цуьнах бела а белара, цуьнах кхарда а кхардара, цуьнах туьйранаш а дахара, шайн хирриг деш ма бара уьш. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина хила болуш болу нах царах кадетташ а бара, царах цара байинаш а бара, цара царах Ӏазап деллаш а бара. Массо а кепара, массо а агӀора халонаш лелийра цара, амма Делан элчанах катоха ца бахьара уьш. ХӀунда ца бахьара? Дера ца бахьара, эцу Макке элани, церан хьалхара эла хила волуш волу, церан коьрта тхьамда хила волуш волу, Делан элчан деваша Абу ТӀалиб хилла дела, цунах тӀехбовла йиш яцара церан. И ца хиллехьара тоххара катоьхна вийна тӀехьала урс Ӏоьттина, дӀовш малийна шайн хирг дийр долуш, эцу Абу ТӀалибех тӀехбовла ца баьхьаш ма лаьттара уьш. Абу ТӀалибас хӀунда ларвора вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шена тӀех дукха везарна лар ма вора цо иза. ЧӀогӀа дукха ма везара цунна иза. И Делан элча бахьана долуш шен тхьамдалла, массо а шен хьалхе, шен ас со боху хӀума мел долу ма, шен тӀе букъ тӀехьа а теттина, шен когаш кӀел а диллина, шен къоман дуьхьал ма ваьллера иза. ХӀокхо аьлча бен ког ца боккхуш хила болуш болу, хӀокхо аьлча бен дош ца олуш хила болуш болу, ша дерриге а Ӏад битина, ша дерриге а хьалхе Ӏад дитина, массо а хӀума Ӏадда а дитина, Делан элча Ӏалашо дӀа ма хӀоьттира иза. И шен къомо шен Делан элчанах хадам бинчу хенахь, хӀокхара юхкур яц, хӀокхаьрга оьцур яц, хӀокхара цхьа а юкъаметтиг а лелор яц, хӀорш вай мацалла бойур бу аьлла, цара барт хиллачу хенахь, и Делан элча цуьнца болуш болу нис шен нах а эцна, оцу Маккичуьра араваьлла, кхаа-деа шарахь мацалла ма хьегнера цара, гӀаш тӀехь дууш. ХӀунда къахьегнера Абу ТӀалиб оццул? Дера хьегнера и Делан элча шена дукха веза дела. Амма ялсаманен чу ваханий иза аьлча, ца вахана дера. Оццул Делан элча дукха везаш воллушехь, ялсаманен чу ца вахана иза. Дера ца вахана, Делан элчанна тӀаьхьа ца ваьзна иза. Цундела вай хӀун кхетам бала гӀерта хьуна аьлча, хьуна везарх кхачам бац, хьо тӀаьхьа возуш вацахь. И ши меже ю и шиъ, цхьаьний хила езаш ю и шиъ. Веза а веза хьуна, тӀаьхьа ваза а веза хьо. ТӀаьхьа возуш вац хьо, хьайна луург деш ву хьо, хьайна хазахетарг деш ву хьо, хьайна там беш верг деш ву хьо, багахь веза бахарх, иза Абу ТӀалибин некъ бу иза. Кхана догӀучу къематдийнахь элчанца хир вац иза. Цундела Делан элчанца хила хьо лаьаш валахь, хӀокху хьан хьахийна хила волуш волу элчано: «المرء مع من أحب يوم القيامة», кхана догӀучу къематдийнахь шена дукха безачаьрца хир ву иза, бохуш хила волуш волу оцу хьадисан юкъа ваха хьо лаахь, везарх кхачам бац хьуна, веза а веза хьуна, цуьнан лорах дӀаваха а веза-кх хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, шена дукха везаш хила волуш волу беркате элчанна лорах, цуьнан тӀаьххье дӀадаха. Дела, и АллахӀ Дела дукха везар, иза хӀара дин, хӀара исламан бух бу-кх иза. Цуьнан коьрта Ӏалашо ю иза. ХӀара берриге бух а эцу кӀел боьдуш бу хьуна. И Дела везар хьан сов мел долу а, хьан ийман чӀагӀлуш ду хьуна, хьан ийман дузуш ду хьуна. И Дела и везар хьан гӀел мел ло а, хьан Дела цхьаъ вар, хьан Делах кхерар а, иза а гӀеллуш ду хьуна. И Дела везар, иза Делан элча везар, иза хӀора бусалба стагана важиб хилла, тӀедоьжна боху бу иза, вай декхар ду иза. Вай дегнаш чохь вайна веза, веза иза. И АллахӀ Дела хьуна везаре шен билгалонаш ю хьуна. Бакъдолуш и билгалонаш муха ю хьуна аьлча, стом бу, уллехь, эцу стом балахь, цуьнан уллехь и стом белла дитт хила деза хаьа хьуна. КӀур бу баьлла, я цӀа ю яьлла, эццехь дечиг дуй хаа деза хьуна. Иштта кхин а дуккха а цхьа хӀуманна тӀенисвеш кхин хӀума хилча, эцу кеппара ду а Дела везаре уллехь билгалонаш хила езар. Хьуна Дела вези, ахь хьайна веза багӀи, цунах тасаелла билгалонаш ю а, и билгалонаш а вай а билгал йогӀур ю, АллахӀ Делан пурбанца. ТӀаккха вайна хуур ду, оьрсийн маттахь аьлча тест олу-кх, тестировать вехьа хьо. Хьайна Дела моццул дукха веза хьажахьа хӀинца. Ши билгало тахана хьахайо вай, АллахӀ пурба лахь, йисина йолуш йолу бархӀ билгало тӀаьхьа вор ю вай. Хьалхара билгало хӀун ю? АллахӀ Дела хьуна дукха везаш хиларе. Хьуна АллахӀ Дела дукха везаш хилар хьалхара билгало, иза ю хьуна, и АллахӀ Дела волчу хьуна дӀаваха лаар. И Делан ниӀматашка хьуна дӀаваха лаар. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أحب لقاء الله», АллахӀан дуьхьал кхета, АллахӀ волчу дӀаваха лаьаш верг мила валахь, АллахӀана лаьа и лай шена дуьхьал ван, и шена тӀе ван лаьа АллахӀана. Амма шена дуьхьал ван ца лаьаш хила волниг, АллахӀана ца лаьа и шена дуьхьал ван аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис ду. ТӀаккха хаттар хила тарло хӀоранна, валар хала ма ду, валар муха дезар ду аьлла. ХӀинццехь ле бохург дац иза. Делахь хьо дӀакхелхачу замангахь, хьо дӀакхелхачу замангахь хьан хин йолуш йолу ойла, хьо балгал дуьнен чу дӀаволуш вуй хиъчу хенахь, хьан ойла тайийр ю, нагахь санна тахана ахь къахьегахь, хьан ойла Деле шовкъе йийр ю, тахана ахь АллахӀан хаза Ӏибадаташ дахь, хьан шовкъе йийр ю хьан ойла. Дела волчу дӀаваха шовкъе хьан вийр ву хьо? Вай дийцира-кх иза. Стигалара малайкаш охьадуьссур ду, оцу малайкаша эр ду, Деле кхаъ боккхуш даьхкина ду шаьш, хьуна ялсамане ю хьуна, хьо ялсаманен чу а гӀур ву хьуна, охьа Делан къинхетам хьаьрчина хьуна, Дала хьох къинхетам бина хьуна, Дала хьуна гечдина хьуна. Хьо кхераме ма ву, хьо гӀайгӀане ма ву, тхо хьуна гонахьа ду хьуна бохуш, оцу малайкаша кхаьънаш баьхначу хенахь, тӀаккха сатосур ду-кх цо Дела волчуьнга дӀаваха. И ду цигахь лууш дерг. Цундела и малайкаш шена даккха а даккхийтина, и кхаънаш шена багӀа лаьаш волчу хӀун дан деза, тахана къахьега деза. Сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Бакъдолуш, оцу ялсаманен чу бахана хила болуш болчеран хьелаш чӀогӀа хир ду церан хьелаш. Тахана ахь мел чӀогӀа хӀума хьалаьцчи, мел чӀогӀа дегӀан син дезарг хьагулдичи, цӀе йоцу кхин цхьа а хӀума дац царна ялсаманех тасаделла. ЦӀе хир ю-кх цхьаъ, кхин хӀума дац. Вайна ялсаманен чохь долуш долу хьал вайна хезна а дац, вайна гина а дац иза. Цундела дӀакхаьччу хенахь, цхьаболчу меттигашкахь хьехийна-кх, цуьнан иштта цхьана дитте хьоьжуш Ӏа чохь шераш довр ду аьлла, оцу диттах тамаш беш, оццул хаза хир йолуш ю и ялсамане. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен чу дахийтойла вай. «إن المتقين في جنات ونهر». Бакъдолуш, дуьнен чохь шех кхер хила болуш болу шен цӀена лайш, иза уьш хир бу хьуна баха, сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсаманен чохь, ялсаманен бошмашкахь хир бу уьш. Ялсаманен чохь долуш долу хаза татолашкахь хир бу уьш. Эцу чохь даккхий ниӀматаш хьоьгуш хир бу хьуна уьш. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ша баккъала а волуш волу паччахьан гергахь хир бу уьш. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш волчу оцу паччахьан гергахь, оцу сийлахьчу АллахӀан гергахь хир ма бу уьш боху. Цундела, бусалба вежарий, и дарж даккха а хьега деза-кх вай. Жимма хьегчхьана АллахӀ Дала и дарж даккха бохуша, вайга беш кхайкхамаш бу кхуша. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хьалхара билгало, и Дела хьуна везаре, иза хьоьца Далла дуьхьал дӀавахар хьуна и дукха дезар, эхарт коьрта Ӏалашо хьан хилар, ялсамане хьуна дӀаваха лаар дара хьуна. ШолгӀаниг билгало хӀун ю хьуна аьлча, хьуна Дела везаре, иза ду хьуна даиманна хьо яа висина. Хьайн накъостех, хьайн интернетах, хьайн массо а хӀуманах, хьайн телевизор дӀа а хаьдда, меттиг баккхийчу хьо даиманна хьо а висина, Делаца къамеле вала. Хьо а виса лаьа-кх хьуна. Хьайн Далла Ӏибадат, хьайн некъ дӀа а тӀе, хьайна чу а велла, массо а хӀуманах дӀа а хаьдна, Деле а хьехош, Далла сужуде а воьдуш, хаза ши куьг а айбина, Далла хьалха велха а воьлхуша, и Делаца хьо а виса лаьаш хила йолуш йолу и хьал, иза баккъала а Делан гергарчу нехан хьал ду иза, бусалба вежарий, цул тӀаьхьа Дела хьехаваре ша висар дукха дезар. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь хила долуш долу хьал ду-кх иза, даиманна а ша цхьана хӀумано гӀайгӀавичи, мича хӀуд тенга сихо еш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша кӀадвелчи тенга сихо еш хилла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Даиманна а Элчано сихо йийриг Ӏибадат хилла-кх. АллахӀан Ӏибадат дарехь карош хилла цуьнан синтем, паргӀато, синкъерам, ша дерриге цигахь карош хилла цуьнан. Даиманна а Делаца виса лаьаш хилла вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فمن أحب لقاء الله», аьлла, Дела вевзаш хила болуш болчу наха, эцу АллахӀ баккъала а цуьнан дуьхьал кхета лаьаш хила волуш волниг, эцу АллахӀ Делан ниӀматаш дезаш, эцу ялсамане баккъала а хьакъ ма ду шовкъе хилларг мила валахь, «نسي ما دونه», диснарг ша дерриге дисна ма ду цуьнан аьлла-кх. Дерриге коьрта Ӏалашо и АллахӀ Дела реза вар хир ма ю цуьнан аьлла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьненахь цхьацца белхаш хаза динера цо ша ма-аллара. Делахь а шен уггар хаза динарг иза дара аьлла-кх цо, ламаз дара аьлла. И бохург ду, Ӏибадат дара-кх. АллахӀан сужуде вахар дара-кх, АллахӀ Деле дехар дара-кх, Дела хьехавар дара-кх, Къуръан дешар дара-кх. Цундела Элчано хӀун олуш хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أرحنا يا بلال». ХӀай Билал, даӀийтахьа вайга, жимма са даӀийтахьа вайга, олий. Азан дехьа вайга, олура цо, азан до хан тӀекхаьчча, и ламаз хан тӀе ца кхочуш те бохуша, и хан ларйора вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана вайна азан дечарна азан ца деза вайна, ай гӀовгӀа ца еза вайна. И ламаз хан тӀекхаьчча, иза дукха болчарна дазло вайна, и сиха дин даккха а даьккха, сиха цуьнан паргӀат вала кхидӀа лаьа вайна, и ша дерриге хӀун ду хьуна аьлча, вай догӀмаш тӀехь бох бан безаш хилар билгало ю иза. Бакълуьйш ву сийлахь АллахӀ Дела, Къуръан чохь Цо боху: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». ЛадугӀу, само е, кхайкхам бо шуьга, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша хьехаварехь ю шун синтем, паргӀато а. Ша хьехаварехь ю шун и паргӀато, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀан Ӏибадат деш верг, баккъала АллахӀ Дела цхьаъ вина, и АллахӀ Дела веза а везаш, Цуьнан Элча веза а везаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан цӀена Ӏибадат деш дӀавоьдуш верг, иза гӀайгӀане вац шуна, иза ирсе ву шуна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу лайшех дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀа Шена Ӏибадат деш, Шена хьалха даимана хьесталуш, Ша виц ца веш, Ша даимана хьехош долчу Шен дикачу лайшех дойла вай. Иштта тӀедогӀуш хьехамехь, и йисина йолуш йолу билгалонаш билгалйохур ю вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.